Tékniku Militár Austrália oferese espasu ba komponente navál hodi asegura kilat sira ne'ebé iha, iha fatin seguru nune'e labele aat. Kapitaun Mare Gerra Eugenio Maria das Neves hateten, durante tinan hirak nia laran, arma hirak ne'e rai de'it iha kontainer laran, no ida-ne'e sente la seguru. Tanba sistema AC ne'ebé sira monta la hanesan ho fatin ida, no daudaun ne'e Austrália apoiu espasu ba komponente navál hodi rai kilat nian. Nia sistema AC ita monta la hanesan ida-ne'e. Ida-ne'e sistema ida mais seguru para ninia saida, manas ho malirin ne'e hotu-hotu kontroladu, para depois bele asegura kilat sira labele ferus. Liga ba apoiu sira-ne'e Austrália fó liga difikuldade de infraestrutura navál ne'e, saida mak foin loron seidauk iha? Sira agora planeia atu halo tan ami-nia armazén naturais sasán. Enkuantu partisipa iha serimónia ne'e mak Xefe Estadu Maiór interinu, Diretór Jerál Ministériu Defeza, inklui membru komponente navál sira. Reportajen Melania Conceição, Décio Mesquita, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.